Bishramganj master para amchai grill gate te nok ni doga swbawi nok ni simi vulture by khogwi twlang thangkha shikok bodol rok patimung strang salni aichug Bishramganj thana wa thangi dorbar khalaika nok ni borok rok saimanka master para amchai ni tongnai Chiranjit debbarma salburum rum ni kahaino strang salni horo Bishramganj hatini simi highway horo bini TR07V 9233 number ni pulsar bike nok bising tonowi gate rok tala robi riwo aichug nugui manka bini nok gana ni doga swbaijak Thairogo bike Tonmane a room ni tala robo baijak. Avoni olo nugui manka shikoni bodol rock nogni gate tala te nogni doga swbawi bini pulsar bike khogwi telang thangkha khanai. Chiranjit debbarma chirikmani khorang khanawai amchani lukorok phaiwe kochunglai naitugmung khalaifan manliya a bike no. Avoni olo sangrong salni fungo Bishramganj thana wo thangai silsamwng khalaika Chiranjit debbarma. Bini silsamwng khokjak mane party mung bai tabung ni jorawo fekjanai manai bai ketal jaknai shikla rokno abo haisamung khalaikana khanai. Tabok naharmung police ni bakakti tamo shep naharjakno. Abo thui basai nai awatol thana ne juta rok kana ne juta kri su ke su naituto ke yang bike sandal kai phano tiklasin hanu bike nan thamni bike krika koito talang ha abo rok saimalia aju paston basaka ke basaya koi suruk kana namani suruk ri naituto malia ta bike bo krika Bike boru motor mana emda? Bike nogo tekse nogo nukau ton mani aramang tono asu bosor. Bureau report Khokjak.